O le viiga ma le faafetai i le Atua ina ua momoli mai lo outou soifua ma lo tatou ola i lenei foi amataga o le vaiaso fou e faaauauina tiute ma galuega masani. Ae o tala fou foi nei mai Samoa, ua se maia le faafofoga. Ua faaalia atugaluga o le Ofisa o Resitala o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ona ua maitauina le tele o pepa saofai e tauaoina atu i le faatinoina o le resitala o suafa matai o lo o i ai le eseesega i suafa taulealea o lo o faamauina i pepa saofai ma le suafa o lo o i luga o pepa faaletulafono e pei o pepa fanau, o tusi folau, po o isi pepa faamaonia e faamauina ai faaletulafono igoa taulealea. Ua faamanino le pepa o faamatalaga mai le Resitala o Faamasinoga o Fanua ma Suafa, le Afioga i le Ofisa Sili Papalii John Taimalelagi Afele. E tatau i aiga uma ma i latou ua faaeaina suafa ona faamalieina vaega o le Tulafono e so o se pepa saofai e tauaoina atu i le Ofisa i Mulinuu i le faatinoina o le resitala o suafa matai. E tatau ona faapipii i ai ma le kopi o le pepa fanau, o le kopi o le tusi folau po o se isi pepa faamaonia o lo o faamauina ai faaletulafono le suafa taulealea o le ua faaeaina i ai se suafa matai, ma ua faalauiloa faalauaitele foi i le atunuu o le a le toe taliaina se pepa saofai e tuuina atu i le Ofisa i Mulinuu po o Tuasivi ma le faamoemoe e resitala ai se suafa matai ua faaee, seia vagana ua tauaao atu ma pepa saofai ma se faamaumauga faaletulafono o suafa taulealea o i latou uma ua faaeeina i ai suafa e pei o le pepa fanau, tusi folau ma se isi lava pepa faamaonia faaletulafono. Faaalia foi e Papalii ia mautinoa o lo o tutusa le igoa taulealea ma le faaiu o lo o faatumuina ai le pepa saofai ma le igoa o lo o faamauina i pepa faamaonia faaletulafono. E oo mai i le aso, e le i ai lava se faamatalaga aloaia mai le sui faipule o le itumalo Safata numera 2, le Afioga a Tuia Pualetoa, o se sui faipule na manumalo mai i le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea ua agiga i luga o upega tafailagi o le a suia lana Vaega Faaupufai e liliu atu ai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua taitaia le atunuu i le taimi nei. E na fesiligia e le autusitala le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea foi ua maea ona faamavae mai ai le isi ona sui faipule ma talitali ai le toe faatinoina o le faiga palota laitiiti a le itumalo Vaimauga Nu.3. Ae na saunoa le Taitai o le Vaega Faaupufai. Tuia, aua ne i faaseea oe. E le faapena se HRPP, le vaivai gofie. Le Taitai o le Pati le HRPP, Tuilaepa Lupesoliai Dr. Sailele Malielegaoi. Mai i le fa vaiaso na tatalaina mai ai i le atunuu le avanoa e faauluina atu ai suafa o i latou ua tatau ona ave i ai le faaeaea a le Malo po o faailoga taualoa, ma o le vaiaso mulimuli lenei e faamuta ai le tuuina atu o suafa o i latou mai faalapotopotoga o aiga, ekalesia faapea foi le atunuu. E amanaiaina ai lo latou sao ma le tautua mo Samoa. Ma ua faailoa mai e le Taitaifono, le Afioga Agafili Tomaimano Shermaleo, e 11 talosaga lea ua maea tuuina atu i totonu. I le fa vaiaso muamua na tatala mai ai le avanoa, ua afua ai ona toe tatala le avanoa mo le isi lua vaiaso lea e faamaeaina le vaiaso mulimuli lenei e toe faaulu pe resitalaina ai ni suafa mo i latou ua agavaa e tatau ona tuuina atu i ai ia faailoga taualoa a le Malo. Mai faamaumauga, o le lona fitu ai nei o sauniga faapitoa faapenei e amanaiaina ai tautua a tamalii o le atunuu mo Samoa. Ma o sauniga foi faapenei e faatinoina le taimi o le sauniga o tutoatasi o le Malo o Samoa i tausaga taitasi e silasila maimoa ai le atunuu ia i latou o le a faaeaina atu i ai ia pine taualoa. O le semina muamua na faalauiloa ma faamalamalama ai e le Ofisa o Taui o Faalavelave Faafuasei i le atunuu mo i latou na faaleagaina a latou meatotino le pe soo o le eletise i le tausaga ua mavae, ae finau ane ai le toatele o nisi sa auai na faaulu a latou talosaga, o nisi na tuuina atu i Ofisa o Fono Faavae, o nisi sa tuuina atu i le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, ae le oo mai le aso muamua na faia ai le semina e faamalamalama i nai vaega o le tauaoina o taui e le o faamauina a latou talosaga. na saunoa le Ofisa Ulu o ia foi o le Tamaitai Pule o le Faalapotopotoga, Lealaisalanoa Francis Brown Ropena. E tele o tatou talosaga lea na oo mai lava i le Matagaluega lea na faatino ai. Ae i ai nai vaega ia pei ona ou taua lea ua tuuina mai ai finagalo o e foi na auai mai nei, e tatau la ona toe tilotilo i ai le Matagaluega. Ia faatino ai foi aua e tele le matou galuega fesoasoani ma le galulue faatasi sa faatino mai itutino taua o le Malo, e i ai le Ofisa o Aoga, aemaise lava le Matagaluega o Tina, Tamaitai, Nuu ma Agasootai. O le faamoemoega na i ai, ia aua ne i aua ne i faafaigata ona tuuina mai talosaga, ae ia faafaigofie auala e tauaaoina mai ai talosaga i le mamalu o le atunuu, tauala i Fono Faavae, o sui o nuu, ia tauala mai i le Matagaluega o Tina, Tamaitai, Nuu ma Agasootai, ia po o mai sao lava i le tatou ofisa. Mai i le 541 o talosaga o lo o taulimaina e le ofisa, e 34 talosaga ua faaleaogaina ona e le o atoatoa vaega uma e faamalieina ai tuutuuga o talosaga sa tuuina atu. E 396 aiga ua faamalieina ma ua talia talosaga, 93 e mai aoga, ekalesia ma pisinisi, ae 18 mai ofisa o le Malo. Lea o le a faasafua atu i ai le $2 miliona tālā o taui o meatotino po o aseta na faaleagaina i le faaletonu o le eletise. O tala fou ia, a ia agalelei le Atua i tiute faagasolo o lenei foi aso o lo tatou atunuu. Faasoifua ia.